código. Esto es lo que hace. La bomba nueva que se va a reemplazar porque la que está fallando cuando se calienta es la que no quiere prender. Vamos a sacarla de aquí del paquete. Bueno, esta es la bomba. Número de parte y esto es la caja. Entonces ahora vamos a cambiársela. Está en el lado del debajo de la puerta en el frame. Congelado, Todavía se puesto el gol. Bueno, hay que quitar la flecha del 4x4 y desconectar una por una de las líneas.
switch para purgar. Trabaje la bomba. Ahí está. El aire. Tiene que trabajar por lo menos 30 segundos a 1 minuto con el switch abierto y esperar a que saque todo el aire. Ahí dejó de trabajar. Vamos a recuperar mientras el que está. Vamos a cerrar el switch nuevamente y abrirlo otra vez para que vuelva a trabajar. Está trabajando otra vez. Bueno, vamos a otra vez. Se parece que ya no sale aire. Ya no está saliendo, ya saliendo completamente. Vamos a tener que guachicolear Ahí está. el diésel aquí. Estamos guachicoleando aquí. A ver si no nos agarra el presidente de México. No, todavía tiene. Ahí paró, tener que volver a abrir el switch. Estamos firmes, ¿no? Ahí está más constante. Sí. Y Salió otra vez salió aire. espumita. Me voy a dar marcha de una vez a ver si con eso es suficiente. Ahí prendió. Ya después de purgar el sistema. Sí. Prendida. Entonces, después de instalar la bomba del aceite del diésel, hay que abrir el switch y mantener oprimido la válvula. ¡Ay, caramba! Mantener oprimida esta válvula, abrir el switch por lo menos unas 4 o 5 veces, recuperar el diésel para poder purgar el sistema. Y después darle marcha.